bareta kan aldaw, mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang. Huwebes po ngunyan, Abril 16, 2026. Ini po ang Bareta alas 7 asin sidelines sa ating darakulang mga bareta sa lado lokal. Dakulang oportunidad sa 37 hasta 38 hektaryas ng Township Development sa Old Legazpi City Domestic Airport. Nailing na Albay Governor Noel Rosal na madarain dakulang income asin pagrambong kan ekonomiya sa Albay. Pagpasar nin ordinansa kontra sa mga nakalaylay na kable sa syudad nin Legazpi, sinulong ni Legazpi City Councilor Alexander Hao. Talaga Mayor Vic Perete hagada ng paliwanag si Municipal Accountant Alfredo Salyan sa negatibong cash flow kan lokal na gobyerno na uminabot sa 16 milyon pesos. Mayon Save Zone Ordinance, pigbubusol sa sangguniang panlalawigan. Sa lado nasyonal, Department of Energy nag-anunsyo ng posibleng panibagong rollback sa presyo ng petrolyo sa masunod na simana. DOE siniguro ang nakatalaan na pag-abot nin kadagdagan na supply nin LPG sa nasyon. DOTR Secretary Giovanni Banoy Lopez sinagad sa mga LGU na mag-PUV contracting program naman para mas dakol na tsuper at pasero ang matabangan sa takaw kang krisis sa petrolyo. Mga mayaman sanaan makikinabang sa pagtanggal kan fuel excise tax, sigun sa opisyal kan Department of Finance. Sa ibang nasyon, US destroyer napugulan ang duwang oil tankers na nagbalong magluwas ni Iran. Baretang Sports, Converge 5 Rexers, tinapos na ang 5 sunod na kadimalasan matapos daogon ang Titan Ultra sa saindang laban sa nagpapadagos na Season 50 PBA Commissioner's Cup. Bakit ito ganyan po ang headlines ng darakulang mga bareta ngunyan na Bareta alas 7? Abril 16, aldo po ng Huwebes asin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Daing Iba. Ngunyan sa detalles kan sa tuyang mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Sa bareta po niya to, ngunyan ang pagkaaga. Nailing na Albay Governor Noel Rosal ang dakulang oportunidad sa 37 hanggang 38 hektaryas na Township Development sa Old Airport, Legazpi City. Sa entrevista kan DCGB News kay Rosal, sayang sinabi na naipresentar niya na ang proposal sa ginibong coordination meeting sa mga concerned agencies para sa advanced structure development sa nasabing lugar. Sinabi ni Rosal na nasabing plano mina-integrate sa portions kan daga sa irarom kan Civil Aviation Authority of the Philippines as in Department of National Defense na parehong may kontrol sa daga kan dating aeropuerto. Tirawan doon kan gobernador na sa pagi kan proyekto pwedeng ma-maximize ang land use kan airport as in masuportaran ang long-term economic growth as in regional development kasabay kan pagpromotir kan sustainable na oportunidad para sa mga masunod na henerasyon. Sa ngunya nagkapadagos ang serye ka mga pag-ururon kan manlain na ahensya di gobyerno para isulong ang proyekto na paglalauman na madaranin mas dakulang dilensya asin pagrambong kan ekonomiya sa probinsya kan Albay. Magayon sa response kang DND Budaka medyo positive kaya pagiling ko di na mapuon ang journey ta para ma-realize ta ining big opportunity bako sana sa mga Albayanos ti mga ibang Bicolanos na gusto man maka-invest or trabaho tuyang bagong eco hub. Ang payag na Albay Governor Noel Rosal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Hinagad ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail sa publiko na tulos na i-report sa iyang opisina ang lokasyon kan mga nakalaylay na telco wires kaibahan ang kolor kan mga ini. Tanganing madaling maaraman kung anong kumpanya ang responsable asin si Isay ang nagpabaya sa dai pagtangkas kan mga dai na pigagamit na linya. Inian pangapuda ni Ismail kasabay kan ginibong paghururon kasuudma kung sain sinabi pa niya na mas madali nang maaraman asin mapapangapudan ang atensyon kan mga telco dahil ta colored an sa indang mga kable. Kaibahan digdi ang globe na nagagamit nin itom asin puti, converge na nagagamit nin itom asin kahel, PLDT na itom asin pula, mientras na itom asin asul naman sa DCTV. Hinagad man kan opisyal, ang bilog na kooperasyon kan mga telco lalo na ang duwang kumpanya na nagpalyar sa partisipasyon sa clearing operations. Mientras tanto, nagkapadagos ang preparasyon kang gobyerno probinsyal kan Albay sa pagbubukas kan Batan Island Infirmary Hospital sa Onyo 30 ngunya na taon. Sa entrevista kan DCTV News kay Albay, Governor Noel Rosal sa iyang sinabi na naginguwa ang probinsya na mabuksan ang pasilidad sa publiko para mapakinabangan ang mga residente sa geographically isolated and disadvantaged na areas. Bago ang full operation, magkakaigwang una din partial opening sa Abril 28 kung saan pwede nang maopresir sa mga residentes kan Batan ang outpatient services, pharmacy, portable x-ray as in laboratory services. Enot ng sinabi kang gobernador na ngunyan Abril ma-operate muna bilang primary care facility ang nasabing pasilidad, bantang target itaas ini bilang infirmary hospital na may delivery room as in 15 beds na ward. Saro na lang ang satuyang mission pa na mabuksan na itong Batan that will be on April 28. Diretso na ini para maserbihan ta. I'm mobilizing, bigyan monitor ko talaga ini na madagdagan ta ang kwanta level ka ang mga serbisyo ta sa hospital. So challenging, needs a lot of funds and the support of the people dapat talaga, so confidence kan mga tao ta. Si Albay Governor Noel Rosal. Nagtutubod si Legazpi City Councilor Alexander Hao na mas marhay kung may maipasar na ordinansa laban sa mga nakalaylay na kable sa syudad. Sigun kay Hao kan Enero taong 2023, ipiglatag niya sa sangguniang panglungsod ang propwestong ordinansa na may titulong Anti-Dangling Wires in the City of Legazpi. Alagad sagkud sa ngunyan, dai pa ininin development. Tinawan doon kan opisyal na kung may ordinansa magkakaigwanin malinaw na legal na basihan sa pagpapautob kan lay. Katakod ka ini mapadaranin surat si House sa Committee on Public Utilities and Energy para makahagad nin update sa garo nagkakaturog na propwestong ordinansa. Matatandaan matapos i-refer sa nasabing komitiba, mantinidong nakapindyente sa laog nin haros 3 taon, mantang daipanin maski sarong committee hearing na naipapautob manungod sa propwesto. Sinabi ni Hao na katuyuhan kan ipigsusulong na ordinansa na masolusyonan ang mga nakalaylay asin nagsabitang kable kan mga telecommunications companies na apera sa pagiging eyesore, nagkakausanin peligro asin aksidente sa tinampo kan syudad nin Legazpi. Sa iba pa niyatong baretang lokal, ipapapod niya na simana ni Daragang Mayor Victor Pirete, si Municipal Accountant Alfredo Salyan, tanganing ipaliwanag, ang nagbutuang impormasyon na dainin savings ang lokal na gobyerno kan Disyembre 2024. Sa cash flow analysis na may petsang Disyembre 2025, na isinumitir ni Salyan sa opisina ni Mayor Pirete, nakapalamandigdi ang negatibong cash flow kan lokal na gobyerno na may nabot sa 16 milyones de pesos. Sigung kay Pirete, nabigla man siya kan maisihan ang problema kan munisipyo sarado kan pinansyal. Katakod kay ni tatawan atensyon kan opisyal ang pagtutok sa Notice of Tax Allotment o NTA mantang maigpit ang kasuguan kan alkalde sa mga treasurer na pagayunon ang pagkolekta alagad inabot na naman in panahon kan krisis dahilan kadalangkaw na presyo kan petrolyo na may epekto man sa mga negosyante. Siyempre, nag-aadit kita kung ano na paano. Ma-explain ka po ako sa mga daraganya kung ano talaga nangyari. As in, maaaraman malinda kung ano talaga ang dapat gibuhong kang munisipyo kang daraga. Rest assured na magiging magayon man, as in, positibo ang pirming outlook. Ang sa tuyang administrasyon, pirming man pada good governance po, maging efficiente ang mga koleksyon. As in, siyempre, transparent po ini sa mga tao kang banwaring daraga. Mientras tanto, ay pigtaong suwestyon man ni Kagawad Pilo Dilumen na magkaigwanin belt tightening o bawasan ang sobrang paggastos ka munisipyo as magkaigwanin tamang pagkolekta sa local revenue source
sources tanganing maipnuan ang kakulangan sa pondo ngunyan na taon asin malikayan ang negatibong cash analysis. Bilang accountant, ang gigibuhan ta dyan, ang gigibuhan ta sa mga payables, papagsauro ng tamo na lumay-lumay ta sa nabayadan. Tangan hindi mapiktuhan, so cash flow ta, lalo na dito sa mga pasweldo, MOOE, na yan talaga, pag yan na piktaran, talagang masaraan munisipyo sa. Ang diskarte po dyan, so payables ta, papagsauro ng tama na, utay-utay yung tamo na. Hanggat sa, umabot sa mga allocation from the national government, as in makulikta ta sa mga dapat kuliktahon, lumay-lumay ta magkakabaryadan yan. Magnuhan ta nga yan, ma-positive na yan. Ang magasunod na pahayag ni na Mayor Vic Perente at saka Gagawad Pilo Dilumin kang Banwang Daraga sa entrevista kan DCGB News sa programang Boses o kaya Tingog kang Banwang. Mahigpit na pagbabawal sa mga aktibidad asin gumamit kan daga sa palibot kan Bulkan Mayon, partikular na sa 6 km permanent danger zone, ang laman kan ipinagbubusol na ordinansang Mayon Safe Zone Ordinance. Sigon kay Albay 2nd District Board Member Harold Imperial, maabot kay ining maprotehiran ang mga residente laban sa peligro na darakan pag-alboruto kan bulkan, asin maibitaran ang pauruotrong pag-ebakwar kan mga apektadong residentes. Magigirumduman na sobrang 50 beses nang nagtuga ang Bulkan Mayon sa nakalihis na 400 na taon. Sa ngunya, nakaitaas sa alert level 3 ang kondisyon kan bulkan dahil sa padagos na paglangkaw kan aktibidad kaini. Sa katakod na bareta, dapat ma-regulate ang human activity sa laog kan 6 km permanent danger zone kang Bulkan Mayon na sa kunyang mantinidong naka sa alert level 3. Sigong kay kinatawan Harold Daong Imperial, pamayaw kang Committee on Public Order and Safety Chairperson, kansang ang panlalawigan kan Albay, inian kamautan kan pigsusulong na Provincial Ordinance No. 0031-2026 na may titulong Mayon Safe and Resilient Zone Ordinance. Sinabi ni Imperial na pinag-aadalang kasayang komite na magkagawa ng public hearing in kaso makakuha ng mga rekomendasyon sa mga residentes asin na stakeholders. Piglinaw naman kan opisyal na pag-aadala ng mga dapat ipotob na konsiderasyon siling kan livelihood activities asin mga prioridad o propriedad ka mga residentes kung kaya importanteng mapag-adala ni Marahay. Nakipaguro naman ng opisyal kay 1st District Representative Congresswoman Shelo Crisel Lagman, 2nd District Congressman Carlos Andes Loria, asin sa National Housing Authority officials may kinaraman sa pag-establisar din safer resettlement sites asin iba pang lakdang. 20 Micro, Small and Medium Enterprises o MSME sa Bakakay, Albay ang nagpartisipar sa ginibong Generation AI Workshop on Responsible Usage of AI in Business with Coaching Session kanakaaging aldaw sa Negosyo Center Office, Magsaysay Street, Bakakay, Albay. Ang aktibidad, pinamayuhan ka Department of Trade and Industry o DTI Bicol kung saan kumpwesto ang mga partisipantes ng MSMEs, hali sa processed food, bread and pastries, tourism, wearables and home style as in creative sectors. Pig-introducer sa mga partisipantes ang practical applications kan AI sa pagpapakusog ng online presence, pagpahiwas kan market reach as in operational efficiency. Menos tanto 29 persona na arestar kampin Bicol sa kinibong magkakasiblag ng mga operasyon po na alas 6 o kanin pagkaaga kan Abril 14 sagod alas 6 ning pagkaaga sa Abril 15 sa Riyong Bicol. Sigon sa PNP Bicol, na pinamayuhan ni Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda, tulong suspitsado ang arestar may koneksyon sa illegal na droga, 4 sa illegal langing, 8 sa illegal gambling, 2 sa na most wanted persons, 9 na iba pang persons na kaibanan sa wanted list may koneksyon Masaruman na may koneksyon sa loose firearms sa sindua ang arestar sa police response operation. Padagos man ang sigurasyon ka mga otoridad kan pagkapadagos kan mga mas pinakusog na operasyon tanganing maging ligtas ang bilog na riyon sa Bicol laban sa manibaibang krimen. Unan, ang konstruksyon kan drying system 1 shed kan Department of Agriculture katakod kan ginibong groundbreaking ceremony sa
Barangay Suwa, Kamalig Albay, Kanakaaging Aldaw. Sigun sa ahensya, oras na makumpleto ang pasilidad. Maserbi ini bilang protective structure as in workspace kung saan gagamiton ang mechanical dryers tanganing ma-stabilize ang mga pananom, mabawasan ang post-harvest losses as in mapalanggaw ang dilhensya kan mga paraoma sa nasabing munisipyo. Ikalimang public-owned economic zone ang planong ipakonstruir kan Philippine Economic Zone Authority o PEZA sa Pantaulibon na mimidbidon bilang Bicol Region Economic Zone. Sigon kay Department of Trade and Industry Albay Provincial Director Noel Bunao, pinaglalauman na ini makakatabang sa pagrambong kan ekonomiya sa bilog na riyon. Pigon ang bitan man kan opisyal na natukar man ang pagkapalangkaw kan Ego Zone Development sa lugar na maposisyon sa probinsya ng Albay bilang pangenot na sentro ng investment o pangangapital sa riyon. Malansar nin libreng tuli ang Albay Provincial Health Office para sa mga Albayano sa Abril 24 nagigibuhon sa APSEMO Building. Sigon sa Albay Provincial Information Office, limitado ang programa sa Sanggatos Katawo asin bukas ini para sa mga may edad 12 anyos pataas. Mientras, pig-abisuhan ang mga gustong magpatuli na magparehistro online sa link na APHO Circumcision Caravan para makakuanin slot. Bagatugang primerong parte yan kasatuyang Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta nato sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports asin kamugtagang kampanahon, bakalis lamang po kini. DZGB Bareta alas 7. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay ng bisag galing ng The Horsetail Extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa. Sugar-free stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog
ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Strong values, strong minds, strong futures. Build them up for your child today with Sunshine International School, shaping leaders, achievers, and responsible citizens. As a value-laden institution with strong academic foundation, providing holistic development and a safe and nurturing environment with competent and caring teachers for a guaranteed bright future. Give your child the advantage of a quality education with Sunshine International School from our Little Angels Life Skills Center for 2.5 to 3.5 years old, pre-elementary for toddlers, nursery, kinder, and prep, ages 3.5 to 5 years old, to elementary and junior and senior high school. Enrollment for newcomers is now going on. We also offer summer classes for all levels. First batch starts on May 13, 2026, and the second batch on June 3, 2026. Visit us at Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Call 052-483-4488 or email sisofl01@gmail.com. Enroll at Sunshine International School and secure your child's future today. DZGB Barreta alas 7. Agos po kasi ang mga bareta sa lado nasyonal. Nag-anunsyo ang Department of Energy o DOE na posibleng masundan ang rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo sa masunod na simana. Sigon kay Energy Undersecretary Sandy Sales, medyo nagbaba ang presyo ng petrolyo sa global market. Inapisar ka na anunsyo ni US President Donald Trump na blockade sa Strait of Hormuz. Sinabi ni Sales na kung magpapadagos ang siring ng market reaction, posibleng mas maging estable ang presyo ng petrolyo. Sa likod gani, siniguro man kan DOE na padagos nindang pigmo-monitor ang trading sa world market sa nasyonal asin sa ngunyan magiging basan ni kan price adjustment. Kinumpirmar kan Department of Energy o DOE na hababa ang supply ngunyan kan LPG sa nasyon. Siring man siniguro ni Energy Secretary Sharon Garin na may paabot ng kadagdagan na supply nin LPG na pig-order kan Philippine National Oil Company. Kadagdagan na 22,000 metriko toneladang LPG ang piglalaoma na maabot sa nasyon. Sa masunod na bulan, siniguro man kan DOE na padagosin dang naghahanap nin alternatibong sources para mapaitaas ang inventaryo kan LPG. Mientras na ipinahayag ni Garin na sobra 54 aldaw man ang inventaryo kan gasolina, 48 aldaw sa diesel, 140 aldaw ang kerosene asin 67 aldaw ang jet fuel.
Sa iba natong barenta ay nagad na Department of Transportation and DOTR Secretary Giovanni Lopez sa mga lokal na gobyerno o LGU na sa bilog na nasyon na maglansanin man iba-ibang asin kanya-kanyang PUV service contracting programs tanganing mas dakol pang tsupera sin pasahero ang matabangan sa tao kan krisis sa petrolyo. Sa ginibong kapiyan sa Manila Bay Forum, inako ni Lopez na dai kayang sakupon kang gobyerno ang gabos na ruta sa nasyon sa irarom kang presenting net service contracting program gayni. Sigong kay Lopez, importante ang tabang ka mga LGU dahil sinda ang mas nakakaaram asin may aram sa kamugtakan kan trapiko asin pangaipuan ka mga tsuper sa sendang nasasakupan. Ginibong ngayon ni Lopez ang nainot na lakdang ni Manila Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso kanakaaging bulan. Si rarom kan libreng sakay program ka Manila nakaresibi nin 4,000 pesos ang mga jeepney driver halis sa lokal na gobyerno bilang bayad sa sendang serbisyo. Mendas na nagpuon man na kasuapon ang maiwasan na roll out kan service contracting program kang gobyerno. Kamawotang kaining pagyanon ang epekto kan sunod-sunod na aumento kang produktong petrolyo dara kang karebokan sa Medyo Oriente. Pigkakarkulong maabot sa 15 milyon na pasahero sa sobra 850 ang ruta ang makikinabang sa nasabing programa sa masunod na 2 simana. Dahil mayaman man sana ang makikinabang, dai isinabay ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang diesel asin gasolina sa tinanggalan ng excise tax. Ini ang paliwanag ni Department of Finance o DOF Secretary Carlo Adriano sa joint hearing kan Legislative Energy Action and Development o LED Council na kumpwesto nin 13 komite na naghahanap nin solusyon sa problema sa epekto kan krisis sa petrolyo. Sa nasabing pagdangog, hinapod ni Deputy Speaker asin Bacolod Representative Albi Benitez asin ang DOF kunata solamenteng liquefied petroleum gas o LPG asin kerosene ang tinanggalan ng excise tax kan presidente. Sigon kay Adriano na kaya solamenteng ang LPG asin kerosene sana ang hinalian ng excise tax dahil ini an pigagamit kan mga ordinaryong consumers kumpara sa diesel asin gasolina na mga mayayaman ang nagagamit. Sa irarom kan Family Income Expenditure Survey, ang namamanwaan pigbaranga sa 10 parte na inapod na decile kung saan ang first decile iyo ang poorest of the poor asin ang 10th decile iyo ang pinakamayayaman. Naglatag sa Presidente Ferdinand Marcos Jr. ni mga propestong lakdang para mapakusog ang seguridad sa enerhiya sa ginibong Asia Zero Emission Community o AZEC Plus Online Summit kaswapon. Sa iyang intervention, tinawanin doon kang presidente ang matinding epekto kan pagsarado kan Strait of Hormuz na nagdara ng pagitaas kang presyo ng diesel asin LPG sa nasyon. Sinabi niyang naapektaran kini ang transportasyon, supply nin pagkaon asin sektor kan industriya dahil ang digdi magdeklara ang gobyerno ng State of National Emergency o Energy Emergency asin pinautob ang programang uplift tanganing simbagan ang epekto kang krisis kay bana na ang fuel optimization asin tabang sa mga apektadong sektor. Ipinunto ni Marcos ang kahalagahan kan regional cooperation, partikular ang pagwakusog kan ASEAN Framework Agreement on Petroleum Security para magkaigwan ng koordinasyon asin koordinadong kasimbagan sa kakulangan nin supply ng petrolyo. Kaibanan sa mga pigrekomendar kan Pilipinas ang tulos na implementasyon kan APSA Emergency Response Mechanism pag-adal sa joint oil stockpiling asin pagbilog nin mekanismo para sa distribusyon ng fuel sa mga nasyon na nangangaipo. Sigong kay Presidente Marcos, importante ang burunyog na pagiro kan mga nasa nasyon sa Asia para masiguro ang estable, sufisyente at sinabot kayang supply nin enerhiya. Inako ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang standing courtesy resignation ni National Security Advisor Eduardo Año. Sigon kay Palace Press Officer Claire Castro na nagretiro na si Año matapos ang halabang panahon ng serbisyo sa gobyerno asin militar. Pinasalamatan siya kan Malacanang sa iyang ambag sa pagpapakusog kan seguridad kan nasyon, kaibahan ang laban kontra terorismo asin pagmantinir kan katanusan. Mientras napigdesignar bilang kasalida ni Eduardo Oban Jr., dating Chief of Staff kan AFP. Piglalaoman na ipagpapadagos ni Oban ang mga programa para sa seguridad asin kaligtasan kan nasyon. Para po sa tuyang bareta sa ibang nasyon asin sa lalo ng Karawati Sports, nasa linya man ang nagbabalik.
Nicole Ann Gloriani. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Napugulan kan US destroyer ang duwang oil tankers na nagbalong magluwas nin Iran sarong aldaw matapos maging epektibo ang blockade kan US military. Katakod kayo na piritan ang oil tankers na magwelta. Naghali ang mga inigi kan sa Chabahar Port sa Gulf of Oman, alagad rin na Johanan mga inig kan US warship para magbalik. Sigun sa sarong US official na ang duwang tankers kaibahan sa anom na merchant vessels na sigun sa US Central Command nagbalik sa Iranian port Gulf of Oman. Sinabi kan US military na daing barko na nakaagi sa blockade puun kan nakaagi o puun kan maging epekto ini kan Lunes. Sa lado kan Karawato Sports, tinapos kan Converge ang 5 sunod na kadimalasan matapos pamarangkalon ang Titan Ultra sa score na 103-82 sa Season 50 PBA Commissioner's Cup kasuhapon sa Inares Center sa Antipolo City. Iniyan ni Kaliwanggana kan Fiber Xer sa pitong kawat mantang laglag ang Giant Riser sa 2-4 na marka asin nagpalyar na maduplika ang nainot na 102-98 na pad-opag dago sa Blackwater Bossing. Uminiskor si Bigman Justini Arana ni 19 puntos para sa Converge. Nagkama naman si import Kyler Kelly nin 10 puntos, 14 rebounds, 3 blocks asin 2 assist. Iyan ang detalyes kan Bareta sa lalo kan ibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Para po sa kamugtagang kampanahon, nasa linya man si Ma'am Alexis Rolivar, kang Pag-asa West Regional Forecasting Center. Ma'am Alexis, good morning. Please come in. Magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon ngunyang petsa 16 ng Abril aldaw pang Webes nakakaapekto man giraray digdit sa to sa Bicol region is itong localized thunderstorm, so asahan pa rin yato ang epekto nitong bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na may posibilidad ng mga pulupulong pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol ang mamamatian taon niya na aldaw. Maluya sagkod sa moderatong duros na hali sa Norte Sirangan ang iiral sa buong Bicol region na may banayad sagkod sa katamtamang pag-alon nin kadagatan. Ang agwat ng temperatura ngunya na aldaw posibleng mag-abot ng 24 to 32 degrees Celsius. Kaugnay nito sa tuyang heat index, no? Kaso hapon ang highest heat index na to digdi sa Bicol region is digdi sa Pili, Camarines Sur na nag-abot ng 42 degrees Celsius. Sa ibang bahagi naman ng Bicol, sa Daet, kaso hapon nag-abot ng 38 degrees Celsius. Digdi sa Legazpi, Albay ay umabot ng 40 degrees Celsius. Sa Virac ay 37 degrees Celsius. Sa Masbate ay 36 degrees Celsius, 39 degrees Celsius naman sa Yuban, Sorsogon. So, ngunya na aldaw sa atong forecast naman ay digdi sa Legazpi posibleng umabot ng 39 degrees Celsius, and the rest naman ng provinces ng Bicol region ay mag-range ng 37 to 39 degrees. Sa tuyang monitoring naman, monitor naman giraray itong bagyo sa luwas ng ating Philippine Area of Responsibility, si Typhoon Sinlaku, na padagos man gilayon ang kanyang movement na northward and parayo sa to. So dahil makita maapektuhan nitong bagyo na ito. Bali yun po sa itong forecast. Ni po si Alexis Rolivar, hali digdi sa Pag-asa Legazpi. Thank you so much, Ma'am Alexis Rolivar, kang Pag-asa West Regional Forecasting Center, Legazpi. Yan na po ang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7. Mga baretang tinipan ng ginalap sa DCGB News Base. Katagi nga sa tuyang mga pag-ariba sa tuyang newsroom. Sina Jenny Bayaran at si Nicole Ann Gloriani sa pagsurat kan mga bareta. Lado Technical, Ronald Baldo. Doon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. So yan pong IT. At siyempre ang Mega Force Patrol. Hello kay Tirasola Neil, good morning. Baby Early Kalag, good morning. Mark Ostinal, good morning. And then sa family Ostinal din po sa Bitano. Si John Friel Nasi nakaantambay at saka si Dr. Santi Aranya, good morning sir.
And partner King Ronaldo dyan sa Bangkiluhan, nakantabay. Sharing man si Sir Jeff Santos sa Queensland, Australia. Kuya Bob Candano dyan sa Tabaco City sa San Lorenzo. Si Bing Benbuarez sa San Isidro sa Malilipot. At saka si Gerald Aranya, The Wanderer. Dyan po sa LA Drive, Dugon, Legazpi City, kasabay po si Ate Sally. At since nagkabos po nakatune in sa 729 kHz, napitan ka mga radyo sa AM band. Sharing man sa 106.9 WGB FM, Tabaco City. Maraming salamat po. Happy birthday kay Engineer Jeff Gifford Balidoy. Yeah. Happy birthday, Jeff. More life, prosperity, and happiness. At since po nag-birthday, happy birthday. Kami po sa mga naging tagapagbaleta. Ako po, si Jasmine Balon. Ako man po si Mardila Deng Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Huwag po kayong aalis. Huwag bibitaw. Magbabalik si Papa Mar sa Ang Hapot. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan Giraray sa aga. Ang Hapot. Masunod na pagkalipas lang kaini.